Sekundit marluk inummik imaaniittumik qaqissiniarnissannut nukiit pissakka pineq ajuleraluarpakka. Qujanartumillu naggataatigut iluatsillugu qaqissimallugu. Taama ilaatigut oqarpoq Hans Henrik Broberg Qeqertarsuarmeersoq. Hans Henrik aalisartoqataalu Hans Larsen, Jakob Nathanielsenimik angallammit Ilulissat talittarfiani Taleqqasumit imaanut nakkartumik ukioq manna januaarip 15-ianni 20-t missaanni Issittumi annaassipput. Tamannalu tunngavigalugu Ilulissani politiit politimesterimut innersuussipput Hans Henrik Broberg Hans Larsenilu sapiitsuliornertik pillugu nersunnaatilinnissaannik 2000 koruuninik aningaasartalimmik. Tamannalu pivoq tallimanngorneq decembarip 18-ianni Ilulissani politeeqarfimmi. Hans Henrik Broberg ilanilu najuupput. Tikilluaqqusivoq Qaasuitsup politeeqarfimmi pisortaq Kasper Berthelsen. Pilluarit nersunnaasinneqarninni taamatut. Qujanaq. Januaarip 15-ianni ukioq manna ima nillertorujussuaq inuunerni navianartorsiortillugu allaat annaassisimagutit, oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aap. Taamanikkut angallammilluta, imaluunniit angallammiillunga malugisaqarsimavunga tassa timinni soorlu nipimik timinnut tassa siutikkut malugisaqarnera timikkut malugisaqarsimallunga. Taava kingorna tungaani imaluunniit aquttarfimmut isertoqarami inuttamik. Taavalu misissortillugu ilumut eqqatsinni inummik nakkartoqarsimanersoq. Sunaaffa tassa nakkartoqarsimasoq. Immaqa angallatit aquutungaani 60-70 meterit missaanni ungasissusilimmik angallatit saneraatigut nakkarsimasoq inuk. Massinniariutaa ingerlaannaq taakunga angallatit tungaanut arpakkama. Tininnganermullu ikeriarnera iluamik eqqaamallaannginnakku. Inuk taassuma eqqaanilereersimallunga qaatuaqigama. Angallatit qaavaniillunga taanna inuk annaanniarpoq imaaniittoq. Nilligagami. Taassumalu annaassiniaqatima aatsaat kinguninngua ornillunga. Imaaniittoq angallatit saneraanut periarlunga qaqippara. Qaqikkigalu taanna annaassiniaqatiga takkuppoq aatsaat angallat talittarfimmut talissilluarsinnarlunga. Aatsaannguaq oqaluttuaravit sekundit marluk oqaluttuaravit taanna sunaana? Taakkua sekundit marluk inummik imaaniittumik qaqissiniarnissannut. Qanoq oqartarpat. Sekundit marluk nukiit pissakka pineq ajulerakkit. Qujanartumillu naggataatigut iluatsillugu qaqissimallugu. Qanoq ippa taamatut takusaqarluni misiliaqarluni uani aamma oqaluttuarigakku arlaannik timinnik pisoqartoq. Taamatut qaqikkassiuk qanoq malugisimanerpa? Tassa qaqikkatsigu ilorfaallappoq tassami. Qamuuna iluarisimaarnarluni inummik taamatut annaassisinnaasimaagatta ikioqatigiilluta. Qujanarpoq taannartaa. Taanna annaassarsi, politiit pisortaat maani oqaluttuarami immaqa toqusimasinnaasimagaluartoq. Qanoq ippa takoqqippiuk imaattoq taanna piukkunngaatigut? Aap, pisut siornatigut takusareerakku taanna aalisaqatigisarlugulu. Suli massakkut peqqittut takusarpara qujanartumik. Tassa qujavunga annaassinnaasimagatsigu nuannaarlungalu. Uummannami meeqqat angerlarsimaffianneersut tyvenermik naggueqatittalu qittataannik takulitsisartut Ilulissani Immanuel A. Petersenip katersugaasiviani pingasunngorneq decembarip 16-ianni takutitsipput nuannerluinnartumik. Nunatta saniatigut nunat arlallit takutitsiffeereersimavaat. Qallunaat Nunaat, Island, Savalimmiut, Paris, New York aamma Nuummiissimapput. Atisaat Inuk Design Lis Stenderimit Ilulissarsorneqarsimapput. Uani oqaloqatigineqassapput Miannguaq Jensen Ilulissaneersoq, Ruth Sørensen Nuummeersoq, Pipaluk Hammeken aamma Nuummeersoq. Pipaluup tikitami nuannernersaa tassaanerarpaa New York. Nuannernersaavavut tassa Times Squaremi. Qullerpassuit, inuppassuit akornanniilluni. Ilumut taamaannginnami Kalaallit Nunaanni taava taanna pissanganartorujussuuvoq. Aamma imaattumiilluta. COP21-miilluta Parisimi tassa aamma inuitsorpassuit Alaskaminngaanniit, Canadaminngaanniit, taava aamma ilai Kalaallit Nunaanninngaanniit. Taava inueqatigut naapillugit nuann' pissanganaq. Ilikkagaqarpugut aamma qiteqatigivagut Alaskarmiut. Aamma tassa qaartartumiisoqarnera nalaani inuppassuarnut toqoraasaqarnera kinguninnguatigut Parisimiissimagussi taanna qanoq malugaasiuk? Tassa malugisinnaavarput inoqarpiannginnami aqqusinernik taavalu cafékujuit pisiniarfiit tassa aamma metro tigungatsigu aamma inoqanngissuartut aali siullermik Parisimiikkaangatta inoqarsuartarlutik inunnik. Nunani allani inuit nutaat naapitat Ruth Sørensenip nuannarivai nunanullu allanut angalarusulersitsisut oqaatigaa. Inuit nutaat naapillugit qitinnerit nutaat ilinniarpagut inuppassuarnut takulluni. Allat kulturianut takusaqarluni qanoq ippa? Pissanganaq nuann' paasisaqarnaqaaq. Nunarsuarmut aallarusulersinnaavit takusavit kingornatigut? Assorujussuaq paaserusuppara nunarsuup ilaani soqarnersoq aamma. Siunissami taamaaliorniarputit ilimanarpoq. Ilimanarpoq angalaniartoq. Suna ornikkusunnerussagiuk taava? Immaqa Dubai, imaluunniit Hawaii. Nunakiattut. Miannguaq Jensenip inunnik nutaanik takusimanini aamma nuannaarutigaa naggueqatittalu qitittarnerannik ilinniarsimalluni. Qitinnerlu ilinniarlugit. Illit qanga qitittaleravit? Qanittumi ilinniarpakka. Island takutitsiffigineqarsimasoq ilagaat. Tassani takutitsiffigineqarsimasup allaanerunera alutoralugu Pipaluup ima oqaluttuaraa. Uunga Islandimi takutitsigatta Harpami allaanerujussuarmik sceneqarluta tummeraasat angisoorujussuit tunuaniillutillu igalaarujussuit kusanarsuarluni tassani takutitsilluni nuann'. Allaanerunera. Uummannamiinnerup nuannersuunera Ruthip ima oqaluttuaraa. Ukiut qimussertarpugut, sikumillu aalisartarluta qimussinnik angalaartarpugut, aasakkullu umiatsiamik angalaartarluta. Qajanillu. Nuanneqaaq. Miannguaq qimussimik unammisunut ilaasimasoq nuannisarsimavoq. Unammisunut peqataavunga. Normu qassiuit? Fem. Takuuk nuanni. Ja, nuanneqaaq. Uummannaq toqqissisimanartinneqarpoq. Ukioq manna arlaleriaqalutik Uummannamut takornarianik takutitsisarsimapput. Taavalu ukioq manna turistinik ulikkaaratta fra turistskibe, tassa aamma takutitsiinnaavippugut, aamma ikivugut imaattumut jagt kusanartorujussuaq. Aamma allas turistskibinut aamma ikivugut. Tassa nuanneqaaq.